chicos, bienvenidos a un nuevo video de GTA San Andreas. En este video les voy a enseñar cómo ganar el Monster Truck y el auto de carrera sin tener dificultad, poniendo un truco que algunos ya lo deben saber, otros no. No importa, yo tranquilos lo voy a dejar en la descripción. La gente que lo sepa el truco, pónganlo así no tengan problemas al correr. Y pueden ganar el auto tranquilamente y el Monster Truck. Bueno, el truco es BGLUAWML. Bueno, les voy a hacer una demostración de qué se trata el truco. El truco, bueno, ven, toda la gente se baja. Mejor yo entro rápido porque la gente tiene bazucas y te quieren matar todos a ti. Así que yo te diría que no salgas al poner este truco. Bueno, este truco te digo que te ayudará a ver porque todos los corredores se van a bajar. Solo te pueden seguir, pero no te van a pasar, no van a andar los autos para correr, sino para perseguirte. Bueno, yo te aconsejaría que no, saques todos los, trates de sacar con tu mismo coche todos los autos de la pista, así no tengas problemas al manejar, pero acuérdate también que salen del costado, así que ten mucho cuidado cuando vayas andando. Como ves, ninguno de los corredores te siguen, todos están aquí esperando que pares, así te saquen del auto. Bueno, yo no voy a correr porque bueno, ya lo gané, pero voy a terminar esta vuelta. Bueno, como ven, así les facilita más la carrera aquí en Los Santos, en San Fierro Buenaventura. Los 3 circuitos les va a facilitar, pero en las aventuras, creo que en las aventuras es o en San Fierro es donde tienes que hacer ese de moto. Hay una carrera y otro es un circuito de pruebas. Bueno, en la prueba no creo que te ayude, pero en la carrera sí. Bueno amigos, espero que les haya gustado. Suscríbanse, den un like y nos vemos en el próximo video de GTA San Andreas. Chao.